Txawm sib dev qab npaum li qub lawm thiab ib ntsug twg yawm txiv noj tshuaj mas yeej xa do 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 ntshe ze li 30 nas this los 25 nas this mam li tiav ib ntsug. Hmo no ces kuv yawm txiv thiab niag hluas nkauj ntawd ces phov ib hmo ib hmo kuv ces tshee tshee niag poj nplog npuab kuv ces yeej ua tsis tau ib yam dab tsi hlo li. Kaj ntug tag kis thaj tsam li 4 moos lawm lauj, kuv yawm txiv hais kuv tias vauv, ua cas koj pheej tsis phov li na? Kuv hais rau kuv yawm txiv tias ub txiv, xyov ua cas li tiag, hmo no zoo nkaus li kuv tuaj tsis taus li as. Kuv yawm txiv hais tias yog koj tuaj tsis taus lawm no ces muab koj niag kaum kuv ib npag thiab soj thiaj tsim nyog them nyiaj. Kuv tias tuaj kuj tuaj tiag. Kuv niag yawm txiv cia li rub ntiag niag uas kuv muab puag pw ntawd txav kiag rau sab tod, thawj ntiag niag tod los rau kuv, kuv yawm txiv nphawv nphoo nphawv nphoo mas nws quaj nrov tsis nrov ntsaj qw ntsaj qw ntsaj qw mas, yog hais lus Meskas ib kuag ib kuag mas ua yej ua no ua yej ua no mas koj mas koj xwb, pom daum xwb tab sis tsis kav hais tias xa lus Meskas ib kuag ib kuag. Tag nrho xwb ces kuv txiv ncaj ces nciag zoo nkaus li cov poj qaib uas sawv kiag nram hav tshauv pw da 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 av pag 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 av sawv tsees xwb mas ncaj ces yeeg mas ua nws av zeeg tshaw. Hmo no ces kuv mus xyuas qhuav tib hmo xwb kuv yawm txiv tau kiag ob tug tib hmo, kuv yawm txiv haj tseem muaj siab tshaj qhov qub thiab. Kev los mas kev npuaj teg mas vauv, haib tiag tiag, koj tsis paub mas tus no mas muaj ceem tiag tiag. Kuv yawm txiv ces npuaj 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 kuv yawm txiv lub hauv caug mloog mas zoo nkaus li pob txha twb xwb pleb tag li. Rov qab los rau tom qab tsis ntev no thiab muaj ib zaug, ces muaj ib co niag Hmoob nyob puag pem toj siab mas cov Hmoob ntawd no mas yog kuv yawm txiv lawv cov phooj ywg thiab lawv ib txwm ua luam ua ke. Ces lawv txawm hu rau kuv yawm txiv hais tias lawv muaj ib co khoom zoo es kom kuv yawm txiv mus saib seb kuv yawm txiv puas nyiam. Yog nyiam lawm no ces kuv yawm txiv pab tiv toj thauj ke seb puas tau me ntsis nyiaj. Kuv yawm txiv txawm hais kuv tias vauv, koj ua kuv luag wb mus. Kuv tias aw. Ces npaj no no mas yeej yog mus hauj lwm tiag tiag ces niam tais kuj tsis tshua hais li cas thiab. Lub caij no mas niam tais yeej tsis tau paub hais tias wb tham hluas nkauj li. Wb ncaj qha tib hnub tsaus ntuj ntais ti nkaus pog pem Hmoob zos nyob rau pog pem npab nauj xwb lauj. Lub me zos tsis loj thiab tab sis mas me nyuam hluas nkauj coob coob kawg nkaus li ces txog ntua xwb noj hmo tag nrho, kuv yawm txiv txawm hais rau kuv tias vauv, wb mus tham hluas nkauj lauj. Kuv tias ab txiv, teb chaws no xyov puas muaj hluas nkauj kam tham yuav. Muaj xwb los mas. Kuv thiab kuv yawm txiv wb nqus ceg dev hlo noog kiag nws tswv tsev hais tias puas muaj hluas nkauj thiab poj nrauj poj ntsuam, lawv qhia kiag ntag lauj. Ces kuv lub no ces kuv mus tham ib niag hluas nkauj, ho kuv yawm txiv no ces mus tham niag poj nrauj. Tham hmo ntawd xwb ces kuv yawm txiv twb tau nrog nws pw lawm lauj. Cov niag hluas nkauj nyob rau pem toj siab mas yeej muaj ntsis yooj yim thiab. Yog tias yus tawv txaus ces yus nkag kiag mus nrog nws pw hauv txaj xam npais dis li ntag. Ces hmo ntawd xwb ces kuv yawm txiv twb nrog niag poj nrauj ntawd pw ib hmos tag kaj ntug tag kis. Ces pheej muaj ib niag me nyuam ntxhais saib tus kheej mas tej zaum muaj hnub nyoog thaj tsam li 13 xyoo xwb. Neeg me me aiv ntag tab sis mas ntawm nws tus kheej no ntshe twb muaj hnub nyoog li 17 18 xyoo lawm. Nws mas nws pheej nyiam nyiam kuv yawm txiv tas zog, pheej thab kuv yawm txiv li ub li no, kuv yawm txiv nrog nws tham los nws tsis kav hais tias plees plees mas zoo nkaus li cov me nyuam nas nkais mas nrov kuev nrov kuev xwb, tsa tw ntshua rau ub rau no me kwv tw mas yoj yawg yiag. Ces niag poj nrauj mas pheej zov rawv kuv txiv thiab, ces kuv yawm txiv pheej tsis tau ua kaj tham niag hluas nkauj ntawd li lauj. Ho nyob li ntawm kuv no ces kuv muaj ntsis taj thiab kuv ntshai ntshai kav cees ces kuv niag ces kuv lam tham xwb kuv twb tsis deev. Rov qab los rau hmo thib ob thiab ces kuv yawm txiv rov qab mus nrog niag poj nrauj pw lawm. Kaj ntug kiag tag kis xwb mas niag me nyuam ntxhais ntawd twb rov qab tuaj thab kuv yawm txiv ntag lauj, ua cas nag hmo tsis los tham peb na? Nej es nej saib peb, nej niam saib peb tsis zoo nkauj nej tsis kam nyiam peb, nej mus tham cov nej nyiam nyiam xwb es yog. Pheej thab kuv yawm txiv tas zaj tas zog los mus rau hmo thib peb lawm. Ces hnub thib ob hnub thib peb ntawd no mas kuv twb hais kuv yawm txiv hais tias khoom tsis zoo no ces wb los tsev. Kuv yawm txiv hais kuv tias vauv, txhob maj, niag me nyuam ntxhais hluas nkauj me me aiv ntawd na, hnub nyoog 12 13 xyoo ntawd thab thab kuv nyiam nyiam kuv, wb pw ib hmo ntxiv, kom kuv muab nws deev hmo no kom nws tuag kiag, kaj ntug tag kis wb ev nruas pam nws tib si wb mam li mus tsev mas. Kuv muab nws deev kom nws siav tu nrho, wb nrhiav txiv qeej txiv nruas ev nruas pam nws khov khwb kho nrhiav tshwj kab nrhiav tej me kav xwm tib si tiav tiav, muab nws tsa nees tas wb mam mus tsev koj seb os. Kuv tias txiv, puas yog theem qhab ko mas, tej zaum nws lam me xwb tab sis mas nws yees loj lauj. Kuv yawm txiv tias koj saib mas, kuv tib teb rau mas nws siav tu nrho ntag na. Hmo ntawd sib phov sib phov ces kuv txiv mus nrog nws pw tib tag hmo kaj ntug tag kis cuab tib ntxov pom kev txoog xwb. Tus niag me nyuam hluas nkauj txawm sib tuam phov ntws nqa pob niag mov thiab ib qho niag zaub tuaj cev kiag rau kuv yawm txiv tias neb yuav mus tsev tsis muaj dab tsi rau neb qhwv mov su, qhwv tau ib pob nyuag mov qhuav xwb neb nqa ib chim neb tau noj. Kuv txiv mas txaj muag tsis txaj muag li, txais kiag tau pob mov xwb muag vauv. Kuv hais kuv yawm txiv tias txiv, Es koj twb hais tias hmo no koj nrog nws pw na, koj ua kom nws tuag kiag wb hu txiv qeej txiv nruas thiab koj ev nruas pam nws tag wb mam mus no ne. Kuv yawm txiv tias vauv, tsis raws li siab xav li os. Koj puas paub na, ntshe nws haj tseem yuav pam yus. Yog nws txhob tig cev ces kuv twb nqis tsis tau saum nws plab, nws lam me xwb tab sis hu, yeem loj kawg. Kuv ces npleg tawm tag nrho li ho vauv ho. Kav tsij mus, nyob ntev tsam ib ntsis nws tau ev nruas pam yus. Yawm txiv wb los lawm mas kuv yawm txiv mas seev yees niaj hnub taij kom wb rov qab mus lawm pem toj siab xwb, ua cas yuav mus seev yees kho siab zim li. Kuv hais kuv yawm txiv tias txiv, tsuav tsam ib ntsis mus pem ntaus na, lawv ev nruas pam wb ho. Kuv yawm txiv luag luag. Kuv thiab kuv yawm txiv wb ces ib sij ib ntsug li lauj. Ua zaj tag nrho xwb mas txawm siv pib loo zaj thiab. Thaum no ces kuv yawm txiv lub siab ces liab khiav lawm xwb ntag lauj. Ces nyob rau ntawd tsis ntev thiab ces nyob rau ntawm kuv yawm txiv lawv lub niag zos ces lawv txawm tuaj qhib tau ib lub niag hab npias nyob tsis deb ntawd. Ces kuv thiab kuv niag poj niam wb mas yeej mus nrog yawm txiv nkawd nyob ntaus xwb, tsis muaj leej twg pab nkawd ua hauj lwm ces wb pheej mus nrog nkawd nyob ntaus xwb. Muaj ib hnub ces kuv yawm txiv txawm hais tias vauv, nrog kuv mus hauj lwm os. No ces hnub ntawd wb caij lub niag tsheb cav lawm. Wb tawm plaws ces wb txawm mus tham tau ob niag hluas nkauj Hmoob ntag lauj. Wb yaum kiag ob tug hluas nkauj Hmoob kom nrog wb mus haus npias lawm pob saum lub me nyuam roob saud. Wb tseem cav coj ob tug me hluas nkauj ntawd tuaj haus npias saum lub me xa las npias saud qhuas qab qhuas tsau tab tom tham tias ib chim haus haus xeeb es kom mus nrog pw. Kuv yawm txiv khaws ib tug ho kuv khaws ib tug, wb ob yawm txiv mas ua tau xu siab tshaj plaws kiag li, ntiaj teb no tsis muaj leej twg ua xu siab npaum wb. Kev haus npias kev tsuab, kev haus npias kev khawm, kev haus npias kev rub los hnia mas ntiaj teb no tsis nco qab tog twg tag nrho lauj. Xyov yog leej twg txawm sis mus qhia rau kuv niag poj niam thiab niam tais nkawd hais tias wb tham hluas nkauj saum roob no. Wb nyuam qhuav mus nyob tau thaj tsam li ib nyuag xuab moos ntau xwb, tseem tab tom haus npias thiab xaj khoom ntau coj los noj qhuas qab qhuas tsau tas zog. Ua cas kuv yawm txiv tib lam mus rau nram ib tsem kev pom yim pliag nrad, kuv yawm txiv tso plhuav niag hluas nkauj tseg thiab hais kiag rau kuv tias vauv, ua cas kuv saib yim pliag nrad zoo nkaus li Kab Lia thiab koj niam nkawd ne? Kuv tias pom tiag mas yawm txiv, tiag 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 os, saib os. Tshwm plaws tsem kev pem toj, yog kuv niag poj niam thiab niam tais tiag tiag lauj. Yawm txiv tias vauv, koj niam nkawd tuaj nrad lawm, tuaj tsuag khiav lauj. Wb tuam phov ntws txog kiag nram qab tsib taug, ob niag hluas nkauj twb tsis tau paub plaub mob dab tsi hlo li, nkawd tseem nyob ob tug me hloob lawm saud. Wb mas khiav npaum nkaus li mag nkawj plev, tshuav lub niag tsheb cav nyob pem thiab kuv hais kuv yawm txiv tias txiv, tseem tshuav lub niag tsheb cav nyob pem a, niam nkawd tuaj pom lub tsheb cav ces nkawd yeej paub tias wb nyob no tiag. Yawm txiv tias vauv, qhov koj tsis txhob rawm maj quav ntsej, wb kav tsij nkaum kom wb tus kheej dim xwb tso na, mam li keb tom qab. Nyob rau ntawd nram hav ces muaj ib koog niag paj dawb thiab, kuv thiab kuv niag yawm txiv wb nrov ruag nkaus kiag nram xyub niag paj dawb nrad, ces sab nram ub ces ho muaj laj kab xov tag lawm thiab lauj. Wb mus nkaum kiag nrad ces poj niam tuaj txog ntua xwb, kuv niam tais mas ua heev tsis heev li lauj, lub niag tsheb cav nyob pem ces kuv niam tais hais kiag rau kuv niag poj niam, Kab Lia, koj txiv nkawd nyob qhov no kawg los mas, lub niag tsheb cav twb nyob qhov no ne, nej nyob qhov twg lawm na? Los mus noog lawv hauv ces ob niag hluas nkauj tsis paub plaub mob dab tsi hlo li, ob niag hluas nkauj ua tus tsis paub li thiab ntag lauj. Wb tshee nram hauv paus paj dawb, kuv yawm txiv tias vauv na, ciaj thiab tuag los tsis tawm li ntag na, ciaj twb ciaj tuag twb tuag nkaus nram no kom koj niam nkawd rov qab mas wb mam tawm. Kuv tias tab sis mas nkawd twb pom lub tsheb cav lawm ces ntshe nkawd yeej tsis rov qab li os. Yawm txiv tias nkawd qw qw ib ntsis txaus ces nkawd yeej rov qab xwb lawm mas, ob niag tsov tom ntawd nyob twj ywm. Kuv niam tais thiab kuv poj niam, kuv poj niam mas tsis tshua qw ntag, tab sis mas kuv niam tais mas ua heev tsis heev, xa plab mog mas pov rhawv rhees nthe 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 ob niag hluas nkauj pem. Ob niag hluas nkauj tias wb tsis paub lawm, wb tuaj noj wb zaub mov no wb tsis paub a. Tab sis mas ho muaj plaub lub tog thiab plaub lub niag khob npias nyob rau saud. Ces niam tais tias yuav tsum nrog neb zaum xwb ntag, twb muaj khob nyob qhov no thiab twb muaj tog nyob qhov no. Ob niag hluas nkauj ntawd tsis lees hlo li thiab, ob niag hluas nkauj ntsej muag tuag es tsis quav ntsej ntuj teb tog twg. Kuv niam tais nthe nthe nthe, kuv niam tais hais rau wb tias nej yuav los tsis los na? Tsis los kuv txawb pob zeb tuaj kom nej tau tawg ntawm ko na. No los wb pliab qis qis hauv hauv paus paj dawb. Thaum ntawd ces kuv niam tais npau taws ces yuj pob zeb rig rig ruag ruag ke yuj ke nthe ke yuj ke nthe, neb tawm los ces tawm na, tsis tawm mas kuv ua kom neb ntshav txaws txua nram ko ntag. Kuv mloog thaum ntej kuv yawm txiv twb hais rau kuv tias ciaj twb ciaj tuag twb tuag vauv, txhob tawm mus kiag. Ua cas pob zeb nrov du dam pem tuaj ze zus nrov rhuaj pem nrov rhuaj nrad tib teg ntawm tej pob tw sawv tsees tib teg ntawm xub ntiag ceeb thiaj plhaw. Tos nco xwb kuv yawm txiv txawm sis tias pog me thaum, koj ua nruab muaj plhus na, ib ntsis raug kuv taub hau los ntshav ces koj tus koj pom dab ntag ho. Thaum ntej mas kuv yawm txiv twb hais rau kuv tias tawm na vauv na, ciaj twb ciaj tuag twb tuag. Ua cas tos kuv nco xwb kuv yawm txiv txawm sis thov lo lus tias koj ua nruab muaj plhus kuv taub hau to ces koj pom dab ntag ho. Wb cia li tawm ob tug niag ntsej muag txaj muag tsawv, kuv yawm txiv tias vauv muag, koj niam ua heev dhau lawm nkaum ntau tsam ib ntsis saum no taub hau los ntshav, ntsov tom dab ntawd tsis paub hais tias yus yog nqaij thiab los ua cas yus ua cuag li tiag. Wb cia li los ob tug niag ntsej muag thim xem daw ces kuv niam tais pom dheev tias wb tawm nram hauv paus paj dawb los ces kuv niam tais nthuav dab lag pem tuaj ua yog ua heev tsis heev li mas los txog kiag kuv yawm txiv mas tuav nkaus lub me qe ntsej rub mas kuv yawm txiv tias, Tso las, ua cas txaj muag li tiag, neeg nyob neeg coob li coob tej no tsis paub txaj muag li, poj niam dab tsi tsis paub cai nyob twj ywm tim tsev los txog muaj dab tsi mas tham lawm pob. Los niam tais tias, Koj paub paub txaj muag li yom, koj paub paub txaj muag cas koj ho ua na? Yog koj paub txaj muag npaum koj tias koj kuj txhob ua, koj yeej xav xav txaj muag li koj thiaj li ua tiag. Niam tais ces muab kuv yawm txiv do ntaus pij pij pooj pooj muab lub niag tsho dua no nws khawm tsho mas poob pawg pes lug. Kuv yawm txiv nthe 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 nkawd caij kiag ib lub niag tsheb, niam tais ua heev hlo rau. Thaum no mas niam tais kuj tsis cem kuv thiab, ho kuv niag poj niam no los nyob tib tug hloov lawm saib peb xwb. Hnub no los txog tsev ces niam tais ua heev li heev lauj, niam tais ncaj qha mus rau pem hlob hais tias, Koj cia li mus pem hlob, kuv coj koj mus rau hlob hais na. Kuv yawm txiv tias, Koj tsis txaj muag los ua cas na? Tej nyuag hauj lwm no xwb koj tseem mus kom hlob hais li cas thiab na? Hais li cas los kuv yawm txiv tsis kam mus pem hlob li ntag. Tib pliag ntsis xwb ces kuv niam tais hais kiag hlob tuaj txog lawm ntag lauj. Niag hlob tuaj txog ntua ces hlob txawm hais rau kuv yawm txiv tias, Txiv ntxawm, ua cas na? Kuv yawm txiv tias, Aib, tej niag poj niam ko hlob, muaj laij dab tsi niag poj niam ces pom tsis tau lus ib qho ua dab tsi mas chim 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 ces npav quaj npav foom npav kom lus tu hais xwb los mas, me me aiv xwb los ua kom loj. Niam tais mas ua heev tsis heev mas koj tus koj tiag me me aiv na, no me me rau koj ne yom, ces kuv ua rau koj saib seb. Kuv txaj muag lawm lauj. Thaum no ces kuv yuav nyob los ub tsis khwm, yuav mus los tsis zoo lawm thiab lauj. Kuv yawm txiv rau kuv tias, Vauv, nyob twj ywm txhob quav ntsej kiag, koj niam nws phov phov txaus nws yeej tsum nws xwb na. Hlob tuaj txog hlob hais tsis tau ib los li cas hlob, hlob cia li hais tias, Ua no mas niam ntxawm, li cas los ua twb zoo sib hais thiab. Yog me me xwb no ces txhob ua ncha teb ncha chaw txaj muag rau lub teb lub chaw. Nej yog ob tug twb muaj lub neej ib nyuag tsheej luag zog peb twb cia siab rau nej xwb na. Es yog nej tseem ua dog ua dig thiab ces lub teb lub chaw hais nej ces peb sawv daws ces mag lawv luag tas tus ntag. Ho hais rau kuv yawm txiv tias, Txiv ntxawm na, ua dab tsi los ua twb zoo saib thiab, yus yog txiv. Es lub me neej no ces paub tias poj niam neeg siab luv luv ces li cas los yuav tau ua na. Niam tais mas chim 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 zaum tib tug dig ncauj xiav xiab tsis ua ib yam dab tsi hlo li lawm ntag lauj thaum no na. Ces nyob rau hmo no no ces kuv poj niam wb pw pw txog ib tag hmo, kuv cav xav tias ntshe kuv poj niam yuav tsis ua cas lawm lauj. Pw txog ib tag hmo ua cas kuv hnov tib npaws ntawm kuv sab tav nrov nrhawj, kuv mloog zoo nkaus li kuv ib tug tav rho kiag lawm. Kuv tsim dheev nruab dab ntub los kuv poj niam quaj ntsuj ntshij ntsuj ntshij. Kuv tias, Ua cas rau koj, koj yuav mus npawm kuv mob tag npaum no tsam no koj tseem quaj ntsuj ntshij ntsuj ntshij ko na? Kuv poj niam muab kuv ntaus pij pooj pij pooj pij pooj pij pooj, kuv tias, Ua cas rau koj na? Kuv poj niam tias, Mob siab dhau li lawm. Kuv tias, Mob siab qhov twg na? Mob siab qhov pas tas txiv nej mus los mas. Kuv, Es pas tas es twb tsam no lawm koj tseem mob siab li cas na? Twb ib hnub tsam no lawm es tsam no tseem mob siab, yog ua cas na? Kuv poj niam quaj luag quaj luag quaj chim quaj chim tias, Pas tas mas yeej mob siab tshaj plaws tab sis mas pom niam ua heev dhau lawm ces cia li yoob tag tsis nco qab mob xwb. Tsam no mam li los pw xav ua cas yuav mob siab tag npaum li no li. Kuv poj niam mas tuam pig pig poog poog mas muab kuv ntaus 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 ntaus, kuv yawm txiv sawv los tias, Ua cas na Kab Liag? Kuv niag poj niam cia li tsis hais lus li lawm lauj. Kuv tias, Txoj kev quaj quaj muaj plhuav, seb koj yuav teb li cas rau txiv na. Quaj ntsuj ntshij ntsuj ntshij, Koj ntag, koj yog hais li cas ces hais rau txiv lawm pob, nej ob tug ko mas ib nqa ib nqa ib nqa xwb na. Nyaum tsis nyaum li hmo no mas kuv tsis tau zoo ib tug dab ntub, thaum no ces nws tsis quaj li ho tab muab kuv de tas zaj tas zog mas tom nrhij nrhij nrhawj nrhawj xwb. Wb sib thawb sib thawb kaj ntug tag kis kuv tej me caj npab tej me tav mas hwb ywg dub nciab mas tsis zoo saib hlo li, kuv da dej ces tsis kam hle tsho tag nrho. Hmo no ib hmo kaj ntug tag kis noj tshais kiag xwb ces kuv yawm txiv lawv cog tau ib thaj niag teb qos thiab ces peb yuav mus khawb qos. Noj tshais ces kuv yawm txiv txawm hais rau kuv poj niam thiab kuv thiab niam tais hais tias peb mus khawb qos. Ua tshais ntim su tsuag tsuag kuv poj niam ntim kiag su tau saum tsheb thais lawm, kuv niam tais tsis mus li ntag lauj, nyob tib tug ris ncauj xiav xiab plab mog mas tshee mos nyoos xwb. Kuv yawm txiv tias npaj na, npaj peb mus khawb qos na no los kuv niam tais tias tsis thab thab li ntag, lub neej no tsis xav khwv li lawm, khwv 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 yuav tuag yuav tuag, los tsis txaus tej niag laib muab coj mus liab tej niag hluas nkauj ua dog ua dig kiag. Kuv niam tais mas khwv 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 twb tsis tau haum ib tug ib hwj me pes xij txias txias, twb tsis tau noj ib khob me ke lias, twb tsis tau yuav mus noj ib tag fawm tom tab laj ntshai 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 tsam nyiaj tag. Tab sis mas tus niag txiv liam txiv laib tsis paub txuag nyiaj, khwv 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 los niag txiv muab coj mus liab hluas nkauj tag xwb, ces kom leej twg liab ces leej twg mus khwv ntag. Ces kuv yawm txiv txawm tias li ntawd mas, yog kuv khwv khwv kuv coj mus liab liab hluas nkauj ces kuv mam li mus khwv. Kuv thiab kuv niag poj niam thiab peb peb leeg cia li nce kiag saum tsheb thais, tsheb thais tawm plaws lawm xwb mas kuv niam tais mas txawm tsis nthuav daj lag kev quaj kev foom npaum nkaus li poj qaib tsuab me nyuam plis tuaj nrov voog. Nce loo saum tsheb thais ua heev tsis heev rau kuv yawm txiv, koj yuav tuag thiab los koj mus koj tseem tsis tos kuv thiab soj, Koj tsis tos kuv mas kuv tuaj txog tom teb mas kuv kom koj txav qoj zog ntag hos. Kuv yawm txiv luag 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 kuv niam tais, kuv yawm txiv tias ne, thaum luag kom mus cas ho tsis mus es yus twb hais tias yus tsis mus no ne, yus twb hais tias yus khwv khwv los tsis tau noj ces yus nyob yus no ne, ces luag kuj cia yus nyob es tsam no luag mus ces yus ho nthuav dab lag caum thiab. Niam tais mas quaj dhi dhi dhu dhu dhi dhi dhu dhu, peb mus txog tom teb muab tsheb thais tso rau pem kev no. Peb mus khawb qos lawm, yawm txiv tias mus peb mus khawb qos seb yuav khawb thaj twg thiab yuav khawb uas kab twg tuaj. Kuv niam tais tsis quav ntsej li ntag li, zaum kiag hauv av pua luaj tib tug ntsej muag xiav xiab tshuab ntswg plig plig plej plej kev quaj kev ntsawm av li ntag. Kuv yawm txiv tias peb mus khawb qos na has, koj tseem quaj ib tsam muaj ib lub hnub koj no los nws tias kav tsij khawb khawb lawm, yuav khawb ces nej khawb nej xwb. Kuv li kuv cav tsis muaj nqis dab tsi lawm. Ib hnub twg yeej paub hais tias nej yuav yuav tus tshiab, yuav muab peb nrauj, lub neej no tsis khwv li lawm ntag, nyob noj kom txog lub sij hawm tuag kiag. Kuv yawm txiv tias li ntawd mas no ces koj nyob koj, peb mus khawb qos nrad lawm. Peb mus khawb qos nram qab teb ua cas ib ntsis thaj tsam li kaum tawm nas this 20 nas this xwb txawm sim hnov nyiav nyiav lawm. Nyiav nyiav mam li tsa hau saib niam yus, niam tais mas muab yawm txiv nyiav mas hais tshav ntuj nrig, kuv niam kuv txiv tshav ntuj nrig los tau tus txij tus nkawm tsis zoo es nej tus vauv tham tham hluas nkauj lawm yuav tuag kuv niam, nej nyob qhov twg los tos kuv nyiav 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 nyiav. Nws nyiav mas pob tw ntsawm av mas, kev nyiav mas kev muab niag pas coj mus nkaug av, kev dig av tshuab ntswg so rau tom tej me ntsis nraj ntsis tau plig plig plej plej. Kuv yawm txiv tias ub, kav liam koj niam na xuab dhau lawm, ua cas yuav mus nyiav vij vij vwj vwj npaum nkaus muaj ib tug niag tuag ntsuab xiab nplaig hlev leg pem li tiag. Koj mus hais koj niam kom ua ntsuj nyiav xwb na, tuaj tom tej teb no tsis zoo nyiav na. Ces kuv niag poj niam khiav khiav mus hais rau kuv niam tais hais tias kom txhob nyiav nyiav. Kuv niam tais tseem cuab nrov zog pem tuaj lawm thiab lauj, ces kuv niag poj niam dhia tib li rov qab tuaj nram qab teb no lawm thiab. Thaum no ces niam tais cuab nrov zog lawm thiab ces haj yam tshav ntuj nrig me kab me noog quaj zom pes zaws ua cas niam tuag txhij tuag txhua tsis tuag txog kuv niam tais li thiab. Kev quaj mas kev khawb av kev quaj xuas pas li av tas zaj tas zog. Kuv yawm txiv npau taws, kuv yawm txiv khaws kiag lub pob zeb tib txawb mus no rib ruam tag hav zoov. Niam tais ntsiag kiag, xav xav tsis muaj dab tsi. Tib pliag zog thaj tsam li 1 nas this 2 nas this xwb nws mloog tias ub, nyob yog ces khoob poob xwb, rov qab nyiav dua lawm thiab. Rov qab tshav ntuj nrig dua lauj, kuv yawm txiv npau taws rov qab khaws kiag lub rib ruam paum ntawm nws ko taw tom ntej xwb, tos nco xwb ces kuv niam tais sawv tsees thaub dhia tib li los nram peb. Peb ua tus tsis paub dab tsi hlo li thiab, los txog tshee tshee so kiag kua muag, cia li los mus khawb qos lawm ntag lauj. Khawb khawb qos ib ntsis tav su peb mus noj su. Kuv yawm txiv tias ua cas koj zoo siab lawm los, tsam no koj tsis chim lawm los kaj, puas tas koj niam nyiav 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 ua cuag ne? Kuv niam tais hais tias, Xyov tiag thaub, xyov ua cas kuv quaj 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 chim chim kuv siab, kuv pheej quaj hu kuv niam quaj hu kuv txiv, quaj quaj txog cov niag tuag ua cas nws rib ruam tom hav khaub. Kuv ntsiag kiag xam, kuv twb ntshai lawm tab sis kuv tsis pom qab ua txoj twg, kuv yuav ntsiag los tsam xiam thaj ces zoo nkaus li ntsiag to, kuv txawm xav tias ntshe ceg khaub poob xwb. Kuv rov qab quaj dua na has ua cas nrov paum ntawm kuv ko taw saib kiag lub paj av ntog ntog. Es ntshe kuv quaj quaj ntawd ntshe niam los tawb kuv los ua cas thaub, ntshe yuav tuag lawm kuv as. Kuv quaj quaj ces tu tu kuv siab, koj tsis hlub kuv ces kuv quaj quaj ces ntshe kuv niam los saib kuv, kuv yuav nrog kuv niam lawv mus. Cas hais lus muaj plhus ntsuav thiab lawm. Kuv yawm txiv mas luag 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 txham mov kiag ua nws mov nrov pleg tam sim ntawd kuv niag poj niam los luag ua luaj thiab. Kuv niag poj niam hais rau kuv niam tais tias, Niam, es puas tas ntshe yawm txiv los xauj koj pob? Nws cas hais tias, Xyov tiag, ua cas cia li nrov paum lub pob av tiag. Kuv niag poj niam mam li hais tias, Ntuj, koj yawm txiv os, twb yog puas tas koj quaj quaj txiv txawb pob av rau koj xwb los mas. Kuv niam tais thaum ntawd hais tias yog kuv txiv txawb pob av xwb ces tig loo rov qab chim lawm thiab lauj. Tig kiag hais tias, Nej cov kab mas niam tsis hlub peb kiag, nej peb leeg mas niam koom siab koom siab ua rau kuv niam xwb. Thaum no ces kuv niam tais cia li tig npau kiag tias peb peb leeg mas niam koom siab mas txhob txwm ua rau niam tais, saib tsis taus niam tais mas tus ntxhais los li vauv los li yawm txiv los li thiab. Niam tais npau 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 npau, niam tais cia li taug kev los mus ua tsev ua ntej lawm tsis tos peb. Peb khawb qos tsaus ntuj peb mam li los txog, niam tais kuj sis lias tias cav los kwv dej puv thoob puv ntiav qhov txhia qhov chaw ho los muab me nyuam da dej tawb mas niam tais txawm sis los ua mov siav sov swb so lawm ntag lauj. Los txog ces kuv yawm txiv tias, Ub, hnub no huab tais ntxhais ntxawm sawv pem hub los mus ua tshais ua mov peb noj lawm tiag lauj. Niam tais cas, Ntuj, niam muaj plhus diam, ib ntsis kuv tsis thab ces nej tuag tshaib ntag mog. Xav tias tsam ib ntsis nej sab sab ua mov tos xwb no tseem cas hais lus muaj plhus ntsuav thiab. Kuv niam tais mas npau tshaj plaws li lauj, kuv niam tais yim npau mas kuv yawm txiv yim thab thiab. Zoo siab na tsoom niam tsoom txiv, zaj me dab neeg hais tias yawm txiv coj vauv mus deev maub tsis tau tag tseem lom zem tshaj qhov no lawm ho ntau thiab. Es li cas los kuj thov zam txim thiab, zaj niag dab neeg muaj ntsis ntev ces muab hais los txog txij no xwb, peb mam li ho sib cog mloog nyob rau ntu ob mog. Nyob rau ntu ob tseem tshuav ntau tsav ntau yam txog rau lub sij hawm vauv thiab yawm txib ces nkag kawm puag nram tej me hoob nab. Es peb sawv daws los npaj siab saib lub sij hawm thaum kawg nkaus ob tug me vauv thiab yawm txiv yuav mus xaus qhov twg. Tab sis li cas los nco qab ntsoov mog tsoom niam tsoom txiv, lub sij hawm puag thaum kawg nkaus no, yog tias leej twg los mus ntoj ncig ua si nyob rau sab teb chaws Thaib, yog tias koj tsis muaj kwv tij tsis muaj txheeb ze thiab tsis paub teb chaws tsis muaj tsheb tsav, txhob poob siab Hmoob loj leeb thaiv thuam. Txaus siab yuav coj koj mus ntoj ncig kom raws li koj lub siab nyiam, txhua qhov txhia chaw yog Hmoob hais lus yooj yim nqis los pheej yig. Yog leej twg los rau Thaib teb hu rau Tsawb Yaj 0895571214 los yog Facebook Hmoob Thaiv Thuam. Ib qho ntxiv thiab tsoom niam tsoom txiv, yog hais tias leej twg mus ntoj ncig kev nkauj kev nraug muaj tus kab mob phem los ntawm txoj kev sib daj sib deev, muaj qhov nkag nkag zoo nkaus li mob nqaij nkag, nqaij laim laim zoo nkaus li nqaij nyuj laim, kuj kub tes kuj kub taw, hnov thos thos chua chua leeg, txhob poob siab Ntxoov Kuam Xyooj nyob rau sab teb chaws Amelikas txaus siab yuav nrog koj kho koj tus mob. Yog leej twg muaj tus kab mob xav paub thiab xav sab laj nrog Ntxoov Kuam xeem Xyooj, hu rau 7632188469 los yog 7632347896.